ពិតជាអាសាឃើញនៅ hero អូមានដែរមានអូមានមាន tournament អាស៊ី open dota 2 league អត់ដឹងថាវាត្រូវការ ticket អត់ទេខ្ញុំមិនតាន់ដឹងច្បាស់ដែរខ្ញុំមិនយល់ check នៅ store ដូចជាអត់ត្រូវការ ticket ទេបើសិនជាការ tournament គេចាប់តាមគឺនឹង line នៅក្នុង dota តែម្ដងបាទឥឡូវគឺយើងក៏លើកមើលហ្គេម2បាទគឺក្នុងការប្រកួតព្រឹត្តិការណ៍ Beyond God Like បាទ Thailand Premier League ដែលជាការជួបគ្នារវាងក្រុម Intelligent Quotient គឺប៉ះជាមួយនឹងទីម Godos បាទដល់ហ្គេម1គឺ Intelligent Quotient គឺបានទទួលជំនះក្នុងលទ្ធផល14ទល់នឹង11ក្នុងនាទីទី20ជាងមកទី27បាទហើយជំនួសការ ban នឹង pick គឺខាងទីម IQ បាទគឺគាត់ first ban នៅ Hero Monkey King បាទ The Monkey King នេះគឺគាត់បាន first ban នៅ2 game ហើយបាទ game 1និង game 2នេះគឺគាត់ first ban នៅ2ហើយជាមួយនឹង hero Magnus ឯខាង team Dakotos គឺគាត់បាន ban hero បាទ Kotol ហ្នឹងបាទ Creeper Adolize ជាមួយនឹង Sento បាទហើយគាត់ក៏ត្រូវនឹង pick នៅ hero 1ជាបន្តទៀតបាទក៏សូមអរគុណទៅដល់ផេក Cross Cross បាទតែបានធ្វើជា poster រកការផុសផ្សេងផ្សេងអំពីការប្រកួតផ្សេងផ្សេងហ្នឹងក្នុងផេក Data Tube Cambodia បាទបើសិនអ្នកនរអ្នកចង់បានជាមួយនឹង poster logo banner ផ្សេងផ្សេងសម្រាប់ការ business ឬមិនថាក្រុមថាអ្វីទេគឺអាចចាក់តូនទៅលើផេក Cross បាទអនុក្រមបើមានតាមគឺ inbox ទៅផេក Cross បាទគាត់កាន់តែស្គមទៅបាទគឺជួយគាត់ទីទៅ5 seconds remaining គាត់ខ្វះប្រូតេអ៊ីនបាទបាទខ្វះប្រូតេអ៊ីនបាទជួយពេញម្ដងចុងក្រោយគាត់ទៅបាទពេញម្ដងធ្នាគាត់ទៅបាទគឺជួយធ្វើ logo ធ្វើអីច្រើននេះទៅបាទគឺឲ្យគាត់កាន់តែ hot ជាងនឹងទីទៀតតើមួយសិនស្លាណាតាកាកាបាទដងហ្វេបអត់ឲ្យហ្វេបទេលឺពេកពេកពេកពេកនេះអូសិឡាំអត់មានហ្វេបទេបាទគឺខ្ញុំអាហ្វេបបោកដៃអស់អីគេដែរហ្នឹង Radiant teams turn to pick បាទគឺចេញមកហើយបាទគឺខាង team IQ គឺគាត់បាន pick នៅ hero Slada ជាមួយនឹង Disruptor បាទហើយខាង team The Godos គឺគាត់បាន pick នៅ hero Okamajai បាទ Slada ជាមួយ Disruptor ហ្នឹងគឺល្អមែនតើមិនទាន់ខ្លាំងណាគឺគាត់ប្រហែលជាអាចនឹងលេងអូ position 4បាទប្រសាទយើងអាចថាឃើញ sing លេងណាគឺ sing គឺគាត់ជាភាគច្រើនគឺគាត់លេង Slada បាទគឺ support roaming ហើយជាមួយ Disruptor បាទគឺយើងអាច predict ដឹងហើយបាទគឺ love បាទជាអ្នកលេងបាទកាកាយល់យ៉ាងណាបាទចំពោះការភីកពីហេរ៉ូមកបាទគឺស្លាដាជាមួយនឹង Disruptor នេះបាទស្លាដា Disruptor គឺហេរ៉ូពីរហ្នឹងគឺខ្លាំងមែនតើគឺប្រភេទហេរ៉ូស្លាដាគឺរ៉ូមគឺខ្លាំងជាមួយនឹង Disruptor ហេរ៉ូពីរហ្នឹងគឺរ៉ូមដូចគ្នាហ្មងតែបើសិនគាត់យកហេរ៉ូស្លាដា Offline ក៏បានហេរ៉ូហ្នឹងគឺអាចបែកញែកចេញជា2 lane បាទគឺគាត់ភីកបែបនេះគឺធ្វើឲ្យខាង enemy របស់គាត់ហ្នឹងគឺក៏រងវល់គាត់ត្រឡោខួរចឹងនឹងគិតថាងនឹង support ឬក៏អីបានទៅចឹងគាត់រងវាក់គិតក្នុងការ pick បាទហ្នឹងឥឡូវមាន fan យើងមកគឺគាត់ comment ថាគាត់មើលច្បាស់បាទគឺប្រហែលជាមកពី internet បាទ fan មួយចំនួនដូចជាទូរស័ព្ទដូចគឺសេវាដាច់ដាច់តិចតិចចឹងណា reserve time បាទកាកាថ្ងៃនេះគាត់ឃើញ fan កំសត់ fan ទំនប់ចិត្តមកមើលសោះកាកាណាបាត់ I miss you so sad I miss you dear where are you now where are you now I'm so sad I'm fucking so sad ណាស់ច្រឡំអូខេឥឡូវគឺពីបន្ទាប់គឺ Ember Spirit ប
bà cứ em bà cứ pi game mà bà cứ game muốn có lệ game đi có lệ mà phương thái game muốn cứ quạt sắc xe hay là cứ quạt trong lên đó tiền bà trust me radiant team band bà đối với khang team được cứ tứ tứ chọn thay từ cả pixel đầu phiên pi ai chịu được cái bạt up band đi bà cứ ai lên cho đây open ai lên không bà invoker có mình band đây bà hero này cứ sao thế chứ hero cuối khai ក៏ការគេថាហ្គេមនេះអាចនឹងមានអ៊ីនវ៉ូកឺទេបាទបើមិនជាគ្មានការភិកពីខាងអត់មានការបែនពីខាងគូទូសអឺមីតឡែនជាមួយនឹងអ៊ីនវ៉ូកឺបាទប៉ះជាមួយអេមបឺគឺងាយស្រួលតែបើមិនជាគាត់ធ្វើការភិកអូឌីមីតជាមួយនឹងអេមបឺវិញគឺរត់តែងាយស្រួលផ្លេមហ្គាតរបស់គាត់ហ្នឹងគឺថាពីដៃរបស់អូឌីហ្នឹងបីដៃហ្នឹងគឺបែកហើយបាទបើមិនជាភិកអេសអេសទេបាទគឺរត់តែងាយស្រួលទេបាទគឺពីរ៉ាស់ទេបាទគឺដាច់ហើយ มาดําเนินการแบนในกระซาเซนได้บาดดิ้งไซด์มาอยู่บนในกระซาเซนบาฮีโร่ก็คือใหญ่ๆแม่นแต่ซั่นนี่การเฮาะโชว์ទៅปีสลาดามีการบักสเปคนั้นคือเพราะสกิลสเปคซันกับปีเวฮีโร่นั้นคือถือให้ข้างทีมคือก็ได้คัมแบนในช่วงทีมไฟมาที่ประเภทในช่วงมิดเกมนี้ยังใหญ่มากที่มันนั้นจังคือเออร์ลี่มิดเกมน่ะเป็นแต่ก่อนมีอยู่ในเวลาตาคือตัวเวมวยบ่กวาดตัวการโรมโอ้โอดีจังมาอีซีบอยส์ บ่าให้ก็ยังเพิ่นแปรบได้บ่าคือทีมกูดูสนี่บ่าคือประวัติบ่าគាត់ក្នុងลีกนี่บ่าคือประกวด 4 ដងบ่าคือชนะ 2 ก็ชนะ 1 ចាញ់ 1 និងស្មើ 2 ហ្នឹងហើយชนะ 1 ស្មើ 1 ប្រកួត 2 ដងชนะ 1 ស្មើ 1 ដែរគាត់មានតែชนะ 1 ចាញ់ 1 អត់មានស្មើទេជាងគាត់មាន 4 បន្ទុក reserve time ហើយអាចជួយរបស់យើងគឺមានតែ 1 បន្ទុក ប៉ុណ្ណោះ ដោយសារតែគាត់ ចាញ់ 1 ជាមួយនឹង ស្មើ 1 មកគេទី 1 អាចជួយបានឈ្នះទៅលើខាង team the kudus ចាំមកការ pick ទី 3 របស់ខាង team kudus អូ rubik set បាទ rubik ការ pick ក្នុង game នេះប្រហែលជាមាន បញ្ហា តិច គឺគាត់អាចស្តែនស្ប៉ែលស្ទីលអីបានងាយនោះទេដូចតាមមានស្លាដាបើសិនហក់ចុះមកគឺស្គត់ស្លាប់ហើយ10 seconds remaining 5 seconds remaining ផ្លាស់ការពីទី4របស់ខាងធីមដឹកគូដូសកំពុងតែពិចារណាគឺថាខាងឡាញអត់របស់ខាងធីមអាយស៊ូគឺល្អមែនទែនជាមួយស្លាដានិងស្ដាប់តើអូឌីនិងបណ្ដិន បាទបាទនឹងគឺគាត់អាចលេងប្រើស្រលជីទីហ្គេមមុនទៅគឺខេរីរបស់ខាងធីមគូដូសគាត់ជាពិបាកបើមិនគាត់យកអកម្មាចាយទៅមីតឡែនដើម្បីហារ៉ាស់ទៅលើអេមបឺអូឌីដូច្នេះខាងអាបេនដិនគឺមានឱកាសគឺចូលទៅហារ៉ាស់វិញទៅលើខាងអូឌីបាទហើយគាត់ដឹងដូច្នេះគាត់ធ្វើការភិកជាមួយនឹងមេឡេខេរីបាទងាយស្រួលខាងបាទសំដៅរ៉េងខេរីដើម្បី បាទសំដៅរ៉េងខេរីដើម្បីកុំឲ្យខាងអាបេនដិននឹងហារ៉ាស់គាត់ពេកប៉ុន្តែបើមិនគឺការឡាស់ស៊ីតរបស់គាត់អត់ល្អទេគឺអាបេនដិនអាច five seconds remaining យើងនឹងស្អាវស្នាយប័រដីមេចដំបងគឺអត់ច្រើនទេតិចណាស់ reserve time បន្តែស្ទេប៉ុនក្នុងហ្គេមនេះគឺនិយាយពី%នៃការឆោបាញ់គឺតិចណាស់តិចមែនតើគឺមានស្លាដាហើយគឺមានអូឌីដូចជាងគាត់បើមិនគេហក់ចូលទៅក៏ស្លាប់ សមាជិកមកគាត់អាចជួយគាត់បានទេព្រោះខាង support របស់គាត់គឺមាន reliable stand man គឺអកម្មចាយ rubik គឺ follow up stand តែគឺអត់មានជាប្រភេទ hero ផង survivor ឲ្យ សមាជិករបស់គាត់ទេដូច្នេះគាត់មានបញ្ហាដែរ ban ទៅលើ obminai ភ្លាមតែម្ដងបាទ repair របស់ obminai គឺរៀង nerf ច្រើន ជាពិសេសគឺ purification គឺនៅ ទៅលើ rank 10 seconds remaining បើបានក្នុងហ្គេមនេះ បើសិនមាន repair ហើយមានបញ្ហា radiant teams turn to pick បាទការ ban របស់ team the kudus គឺ ban ទៅលើ wrecking ខាង team aishu គឺមាន line up គ្រាន់ support 2 mid 1 offlane 1 នៅខ្វះតា carry មួយទៀតទេ carry របស់គាត់ pick weaver ទេអត់ឡង timber saw អូ timber saw ការ pick offlane ចុងក្រោយ
bà mình thầm sla đá bà vậy bị OD thiết chọc ấy bà cứ reacting ở mỏ mà con đó á ăn reacting ở mỏ mà có thể ăn tốc chọc cho mùi ăn khen o bà OD đi bà cứ đổi thay lại chứ bình tên cứ tập phết chìa mấy chiếc đỉnh mệt cứ thêm một sọ cắt khai chính cái cứ mấy chiếc đỉnh mệt đi hay chưa đỉnh mệt PA bà PA cứ PA nữa hả PA cứ ảnh đục cứ từ lời sniper giúp sniper cứ mình bằng hà đi đây bà hero PA nhưng đang xem bản thân của mình chỉ muốn để show bị cái PA nắng có đại họ cho nuke slap bản thân quạt lột chỉ muốn không được grace hay là critical lắm nó không lén quạt bài chỉ muốn bảo bài chỉ muốn thêm so mà ta thế cứ còn mình support hara chỉ muốn disruptor nhưng đang xem ấy bà hero sunshine còn bảo disruptor cứ hara man không early game bản thân chỉ thêm so mình là về thế cứ còn mình bằng hà mà tên nó không lén hay mình đặt hàng nó không lén là cứ nó không game cứ quạt chỉ mình bằng hà tầm mồm tầm quạt chăm đó quạt miên chỉ mỗi nâng tầm lén tầm bẹt đọc buộc chúng mình experience một cái video nó cứ dư mình tên với quạt thật cán cứ experience và khăn và cả các nhà chất tình hóa được những lực ngài và lưu ấy và lưu ấy và ham mà mình đọc mấy cái đồ hay phật tật cứ ở đó phật tật thế nhảy hay nè đó thì công việc để cho chúng mua register lơ cyber fusion mà thôi tụi mình đã miễn tặng qua một mớ bay pon là làm online mà nhà đại nè đại chọn cho chúng mua nữa cứ ai cho chúng mua tam eSports center tăng phẩm bảy cyber cafe bà tăng phẩm bảy nữa cứ ai cho chúng mua nắng bá cứ miễn form bởi dân cho chúng mua nãy cái dân thở lên nè bà bây giờ dân complete form đã là nãy cái lên nè bà lấy dân thân từ du khang thêm IQ bà cứ nó sẽ vẫn cứ quát lên OD ở chỗ này disruptor và lên lớp ai khang và PA nó mà lên là view và view cứ quát trong đa mịt cứ coi chẳng nào bà ai chẳng này ra đá cứ sing ai bây giờ baby cứ quát lên là bình đẳng mà các cái trong từ du khang thêm khét đủ bà cứ đủ bà bản thân chỉ view đa mịt ba giây miền bây giờ chờ chiên bản thân ai nó sẽ vẫn có kéo đi cứ thêm một xó cứ sâu này bạn thế xong mình dùng kháng thêm được cứ tốt cứ reply có lên cái lời Rubik chúng này sniper cứ cún trả lời Pano có lên đòi thêm một xó Harakiri lên đòi ốc mặt trái lên lời ốc mặt trái mà lên lời ốc mặt trái Ember trên 2 à xong tổ bà mơ bên bỏ thêm được cú tút cứ tạo rút bị sai bùa mà bà bị sai bùa mà còn fan fan bị sai bùa mà The Dragon Ball à lấy nó biết lén cứ miên cún cứ midland chỉ mùi nè ul chấm nay thêm một số có xâm lại cho tao mà chăng gò số nó có dạng nè đấy mà còn bên chỉ mùi nè aron thần lớn chết lên càng lớn có phải là anh chào sân vậy có thể cá đây nhom vậy cứ experience cứ tầm khăn nè tầm nào còn nãy nó khăn có ông cứ mad mad ember đã chia carry tập hàng chỉ mùi nó bubi cứ miền hà rapi rakri từ lơ bubi khăn mà đen mà chưa ba chỉ mùi nó về nó off nào mỗi hero ở cái mặt trái cứ tàn rồi đây này, rồi quạt cát máu cứ miên streng hoặc phải bay ở mò bùm bay, ui mà còn là mò cái nhẹ sạch này. Chấm nay xính cái nơi ở cái bài thì One Tower nó càng khỏi, quạt cái phong để chăng stick to Korea. À Korea cứ là thằng trâu mày đây mà cứ, ở đây chưa chọp ấy. First blood bắn hai. คือสปอร์ตเลิกนี่คือคลังแทนโอ้ดรอปสันตรีมันบาดหายไปอีเวิร์ดบานให้โอ้ส
សេងទៅពីក្រោយគុនប៉ុន្តែវាទៅអត់តាន់ទេបាទឆ្ងាយតិចសេងគឺគាត់អត់តាន់ទៅណាក៏ចង់រមសារក៏មានជាមួយនឹងប៊ូតជាពិសេសកូរ៉េមកលឹមការ TP មកពីចិត្តប៉េណូគាត់ទៅពុងតែចាំងក៏ឥឡូវគាត់មានជាមួយនឹង level 2ហើយ tracking among គាត់ក៏បានអាប់ផងដែរហើយជាមួយនឹង temperature change ហ្នឹងល្អមែនទែនការ farm ជាមួយនឹង jungle របស់គាត់គឺពេលតែគាត់មាន level បានលឿនហ្នឹងគឺងាយស្រួលការចោះក្នុង lane អូបាទ temperature change គាត់ឈឺមែនទែនលើ thing អូចន់ stand មួយនៅរត់ទៀតហើយបាទគាត់អាចជួយបានលើ level panel ក្នុង early gameអត់ចូលបែរនោះចូល level 3ហើយលើស៊ីងក៏បានជាមួយនឹង invis rune នៅខាងលើគឺ free farm តែម្ដងជាមួយនឹង no 7ពេលដែល no 7មានគឺមិនមែនជាជម្រើសល្អសម្រាប់ការជិះទៅ Kudu Save បាទគឺក៏មានបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរញ៉ាត់នៅពីក្រោយខ្នងរបស់គុនគឺមាន reply គឺ rubik នៅពីក្រោយខ្នងចាំ support ដូចតែក៏ខ្លាចលើស៊ីងធ្វើការរោមអូមានការលើកមួយសេបណែលយកត្រូវបាទ blink stack មួយល្អមែនតើបន្តការសេបណែលមិនតែអត់ទេពីមេក៏មិនតាន់គ្រប់ទេព្រោះថា word មិនមែនគាត់មើលឃើញ sing take ជាមួយនឹង invis rune ដូច្នេះគាត់ធ្វើការដកថយ word ការដាក់កន្លែងនៅក្នុង early game ល្អមែនធ្វើការឲ្យធ្វើឲ្យ sing ពិបាក roam គាត់ធ្វើការពៀតទៅការ roam ខាង team IQ ចំណែកការក្រុមនោះគឺ bubi មានបញ្ហាទៀតហើយបាទ one more right click one more អូផុតទៅ45 អត់ល្អមែនទេបតាបោអូប៉ាចុក No life is eternal ជុកហ្វែលបាទរត់តាក់ជើងគ្រីបមិនមានគាត់រត់រផតទៅគឺគាត់ឯងរត់រួចចាំថា Amber គឺគាត់អត់តំឆ្លៃទេចុះពេលនោះឥឡូវគាត់មានដល់ level 3បាត់ហើយកំពុងតែធ្វើការទៅ pop strike នៅ base របស់គាត់ខាងលើគឺមានលើបកំពុងតាមបន្តការពូលគ្រីបក៏ដូចជាការហ្វាមផងដែរជាមួយការពូលចូលនៃច្រកគ្រីបគឺគាត់មានឱកាសហ្វាមបានច្រើនមែនតំណាណូ7ក៏មិនតន់ជាបញ្ហាដែរគាត់អាចហ្វាមបានយ៉ាងល្អស្ទីងគឺបន្តការរោមទីមទៅគូទូសគឺហារ៉ាន់គ្រីបងតែធ្វើការ take the rune ចំណែកឯច្រឡប៉ាណូគឺបន្តចាំងហ្គលដែរម៉ាត់ម៉ាត់គឺចូលនៅក្នុង landបានបានងាយស្រួលអាសាមានការហ្គេងខ្លាំងជាមួយនៅ reply និង harakiri អូជួបហើយបាទជួប harakiri ស្ដាន1អត់តំបោះជាមួយនឹង epic នេះទេមានការលើកថយក្រោយអូយវ៉ាអូស្លាប់បាត់ហើយទីមេច្រាមែនតើជាមួយនឹង fat ball របស់ rubik បាញ់មិញគឺឆក់ឈឺមែនតើបាទចំណែកគុណនៅ mid lane ដូចជាគាត់អត់តាន់ចេញទេដោយសារតែបាត់ support នៅខាងលើគឺលើដូចជាគាត់ខ្លាចមានការ game គាត់ថាការដកថយសិនណាមួយគាត់ low HP ឥឡូវគាត់ប្រើជាមួយនឹង courier delivery ជាមួយនឹង healing shot ដើម្បីយកមកប្រើនៅក្នុង lane គាត់ចង់ទៅទាំងនៅក្នុង early game ពេកទេលើគឺមាន drop word នៅ mid lane មួយចំណែកឯ word មួយទៀតប្រហែលគាត់ចង់ drop ទៅខាងក្រោមគឺពីក្រោយ T1 Tower ខាងលើបាទសំខាន់លើទេទេធីមនៅថកាងគឺបន្ត farm រៀងខ្លួនប៉ុន្តែបន្ទុកខៀលគឺ3ទល់នឹង0នៅមានការធ្វើការហ្គេងយ៉ាងไร step nail ប៉ុន្តែអូគឺកូន damage គាត់អត់តន់គ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការ right click ទៅលើ UL ឯណាមួយ UL គាត់បាន up ជាមួយនឹង blur ពេលដែរគាត់ right click ទៅលើ UL ទៅគឺ miss បាទបាទឥឡូវចលិតពេលនោះគឺបានឈរនៅក្នុង lane ប៉ុន្តែមើលទៅ no 7កំពុងធ្វើការតាមពីក្រោយ T1 Tower ធ្វើការជួកល្អមែនតើ no 7ចូលខុសផ្លូវបាត់ហើយប៉ុន្តែ no love ក៏នៅក្បែរនោះការ game ចន់តាន់ fishing ល្អមែនតើការ right click intel ដល់30%ជាមួយនឹង9 intel អូគាត់អស់ star ខ្លួនឯងមួយដើម្បី counter ការ right click ពី tower គាត់ណាមកឈរ lane ភ្លាមគឺស្លាប់ភ្លាមតែម្ដងបាទពី Temsor គឺច្រឡប់ Peno មោះដល់ហើយបាទឈ្មោះនេះបើដាក់នៅខ្មែរបាទគឺជាច
ចំណាយឯនៅទីទី6នេះផងដែរគឺការឡាសេតនេះគឺនៅស្វែងគឺមាន40ឡាសេតទី18អ្នកនៅទី2ហ្នឹងគឺអឺម៉ាត់នៅខាង Midland Gang ឲ្យចូលទៅម្ដងមកមានការប្រើជាមួយ Shield ឡំនឹងការលើកឡំនេះលើផាយ TP មិនទាន់ពេលមិនដែរស្លាប់ដែរមានការអូក្លីមថយក្រោយបាទតើតាអូទៅវិញបាត់មួយបាត់ហើយគឺអត់កម្លាំងចាយស៊ីងត្រាប់ឡូមែនតើ One more right click អត់ដល់ទេបាទតែក៏មានប៊ូតឥឡូវគាត់ចូលបន្តវិញហ្នឹងបាទសម្លាប់បានរូប៊ីកមួយទៀតស្លាប់បាត់ហើយបញ្ជូអែលគឺខ្លាំងមែនតើលើបော့3ទៅលំបីបော့រ៉ាន់ដុនចូលបាត់មែតឈិងឆេងចូលជាមួយ2រោបាទ UL ជាមួយលើបន្តែមានការប្រើ Shield ពីប៊ូប៊ីឡូមែនមិនជួយទៅលើ UL មិនគាត់ Bring Strike ទៅលើប៊ូប៊ីដើម្បីធ្វើការ Escape នៅក្នុង Team Fight នៅ Midland ឡូមែនហើយគាត់បន្តការផប់ស្ដែងគាត់អាចបន្តចូលសង្គ្រាមទី2នៅ Midland នេះបានទៅគាត់ព្យាយាមមកមកទឹកតិចទៅមកស្រែងចាក់ស្រួលចាក់ស្រួលបាទចំពោះនៅទៅវិញគឺhappy happy បាទគឺនៅម្នាក់ឯង free farm easy farm easy win ប្រសាទ hero មកគាត់ស្កត់សឹងតែ counter បានទាំងអស់បានហើយខាងគេមកជួយគឺគាត់ឡុកជាប់ពីការត្រាស់លើគូទូសបាត់ហើយគូទូសក៏អត់មានជំរឿទេគាត់មាន hero ដែលគាត់ត្រូវការអត់ទៅហើយបាទ decker មួយបាទគឺល្អមែនទេបាទលោតគឺទៅខកបាញ់ឈៀមហ្នឹងមកទៀតបាទអូតាគេខំម្ដងទៀតស្លាប់ហើយបាទតែរីផាយគាត់មកចំនួន land វិញអូបាទអត់តែគាត់ចំនួនទេឥឡូវគាត់រត់ដែរបាទគាត់សុំមកបាត់មួយបាទអូបាទគុណខឹងហើយបាទវានឹងខឹងហើយបាទអាចស្រូវហ្គេម Strike បាត់ទៅលើ Time ដូច IQ បាត់ Pizza យើងហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយអត់ផ្លេចទេបាទអូ Pizza អូបាទសន្ទ្រីនេះដាក់ល្អអឺបើរបស់ខាងទី IQ មិញល្អមែនគឺសន្ទ្រីដាក់ Devil ដល់ទេល្អមែនតែការទីខាងលើអូឆ្លិតពេលណូបោះមកដាក់គ្លិកអូ Thunder Strikeអូមិនដឹងគ្រប់គ្រាន់ឯសារខា TP support កាំងធីមទៅគូទូស្មាដូចគាត់ត្រូវការដកថយសិនបាទ Intel មិនមែនគឺ steel តែ9 Intel តែមើលទៅទីមេឃមិនច្រើនមែនតើអូគួរឲ្យខ្លាចម៉ាត់ម៉ាត់គឺបន្តការ farm ជាមួយនឹងប៊ូប៊ីមួយស្មាតាមដល់ប៊ូប៊ីគាត់ខ្លាចឲ្យមាន shield ឥឡូវគាត់ធ្វើការតដៃវិញដែរមកបោះរ៉ានិនដើម្បីទីធ្វើការ TP the best refill ជាមួយនឹងបន្ថល HP មកណាគាត់អាចបោះរ៉ានិនមកវិញបានបាទមកវិញហ្នឹងបាទសម្រាប់អ្នកដែលថា lag មកគឺសូមជួយ check មើល server ហូថាយើងបានមើលដូចគ្នាបាទគឺអត់ lag ទេប្រហែលជាមកវិញបញ្ហា internet បាទគឺរបស់បាទ fan យើងដែលថា lag បាទនាទីទី9គឺ70នេះគឺ bot kill 3ទៅ8នៅការឡាសេតគឺ71ឡាសេតនិង26 deny គឺបានទៅលើ no seven ចំណាយឯ mad mad គឺ53ឡាសេតនិង24 deny អូទីងលុយរូនគេប្រហែលសម្រាប់ទេដោយសារ harakiri គាត់គប់ stun បាទនៅ mid lane គឺ sniper អត់អាច troll ក្នុង lane បានទេគឺគុណចំណាយ goal earn ឃើញថាno seven គាត់អានបានដល់4400កងបាត់ទៅហើយ mad mad គឺ4000កោដូចគ្នាចំណាយ UL គឺ3700កោ mid lane របស់ខាង team the kudus គឺគុណគឺអានបានត្រឹមតែ2400កោទេបាទតិចជាងគេបាទ DD បានទៅលើ PA បាទយើងចាំមើលបាទថាមួយ decker បាទ critical មក HP បាទងាយចេញដែរបាទអាចចេញដល់ critical មកតែលើ critical ហ្នឹងងឹតមុខហើយបាទងឹតមុខខ្យល់កោដែរនៅសិង្ហកំពុងតែបន្តការហ្វាមយកជាមួយនឹង item នៅក្នុងសម័យរបស់គាត់គឺ bring danger បាទចិត្តបានហើយខ្វះតែ700កោទៀតទេ750កោ700កោទៀតបានហើយគាត់ទៅ Good travel អូមក mad mad គឺអាចគាត់អាច build ជា well the score ទេគឺគាត់ build ជា carry តែម្ដងគាត់ build ជា battle fury critical maelstrom បាទបាទគុណបាត់ធ្វើការចាំងក៏លឹងការ support ពីខាង team support របស់គាត់គប់ stun អត់តន់ទេបាទ bling strike លឿនមែនតើគាត់តែធ្លាក់ចុះពីការលើរបស់ reply មិនមែនគឺ bling strike ទៅ rank creep នៅខាងក្រោយតែម្ដងផ្សេងគឺនៅពីក្រោយខ្នង UL នៅឡើយទេមិនតន់ទៅណាឆ្ងាយចំណាយ love
កំពុងតែធ្វើការទៅដាក់ word និង diver ទៀតហើយគឺគាត់មក midland នៅសារខាងលើគឺ no seven គាត់ free farm item មកគាត់ចង់បានហ្នឹងគឺ no seven គាត់ចង់ build ជាមួយនឹង shadow blade ចុះ level no គាត់អាចចូល land បានទេបើគាត់ធ្វើបានគឺគាត់នៅឆ្ងាយពី rank របស់ od បន្តិចបាទតែនៅចិត្តហ្នឹងគឺត្រូវហើយបាទអាច can off មកគាត់ដកអ៊ីនធែលច្រើនតែមានការ smoke ខាងទីមួយ choosing លើកទៅខាងក្រោមមានការប្រើ scan មួយបាទហើយជួយដាក់ចតតែលំដាប់ Bubby រៀងត្រប់លោកដែរ Bubby ពុំតដៃវាបរិននឹងទលីមថយក្រោយតទៅទេអត់ទេបាទសារជាប់តាមឥឡូវក៏បន្តយកអូបាទលុបផាយគាត់ copy បានជាមួយនឹងបរោថាមឥឡូវមានការកលីមថយក្រោយវិញឥឡូវមានការ special ជាមួយនឹងទលីមតិចតមកទៅហើយអូយគាត់អូបាទបាញ់គាត់ចូលតតដៃមួយយងផ្លែមិនដាច់ចាំតែឥឡូវ UL ក៏បានមកសម្លាប់ទៅរួយផាយគប់ stun វិញពី Harakiri 2ដោនឹង2អូនៅខាងលើ No Seven ក៏បានសម្លាប់ទៅលើ Telepeno បានហើយប៉ុន្តែគាត់យង drop low លំការ TP ទៅ pop strike នៅខាងក្រោមនៅ Sing គាត់នឹងខ្វះ500 goal 550 goal ទៀត Step Nail ហើយគប់ stun តន់ប៉ុន្តែខាងគុនក៏អត់បន្តការតាមបាញ់វិញបើសិនតាមគាត់ប្រហែលជាមានបញ្ហា UL ក៏បានម្ដងផងដែរសមាជិករបស់គាត់គឺដល់14 5ដែរនោះបាទនៅខាងលើគឺមាន Word និង Sentry របស់ខាង Team The Kudus The Shank គាត់មើលឃើញច្បាស់ថាខាង Team IQ គឺ Full Team តែម្ដងនេះគាត់ត្រូវការដកថយចំណែក The Mad Mad គាត់អាងគាត់មានជាមួយនឹង Runnen ដូចគេក៏អត់ខ្លាំងទេក៏បន្តការ Farm បន្តដែរលេខមកមើល item ឃើញថាគុណគឺគាត់អត់តមានទេគាត់មានជាមួយនឹង red band 2ឯនោះគាត់ចង់បានជាមួយនឹង dragon land ចំណែកឯ telepeno គឺមាន soul ring ហើយហើយថាគេនេះក៏តមានដែរ bullet travel បានទៅលើ mad mad និង null talisman 12ដូច្នេះគាត់នៅបន្តចង់ពាក់ជាមួយនឹង hell score របស់ដែរអូ ping ស្លាប់បាត់ហើយនៅ mid lane ជាមួយនឹងassassinate បានរបស់គុនសម្លាប់លើ Sting នៅខាងក្រោមគឺមានដល់14 hero ដូចឯខាង Mad Mad ធ្វើការដកថយអ្នកដែលនៅសល់គឺ Harakiri នៅក្នុងព្រៃនៅក្បែរទី1 Tower នៅខាងក្រោមតែខាង Team IQ គឺចង់ចូលនេះក៏ចង់ take Team Tower ដែរតែទី1 Tower នៅខាងក្រោមរបស់ Kim The Kudus ក៏បានបាត់បង់ផងដែរខាង UL ក៏បន្តការអូអូដាច់ចាគ្រីខោវត្តមកស្លាប់បាត់តាហើយបាទ easy kill តែម្ដងជាមួយនឹង UL គាត់មានជាមួយនឹង hammer ជាមួយនឹង blind stone គឺទៅលើគ្រប់ប៉ុណ្ណាចំណោទៅលើ sniper សារ sniper គុណគឺគាត់យើងភ័យគាត់អត់តមានអីនោះទេពេញគឺប្រង farm មែនតើគាត់ចិត្តបានជាមួយនឹង dodger គាត់ហើយខ្វះតា100 go ទៀតទេ200 go ទៀតនៅខាងក្រោមគឺ bobby គាត់យើងនេះដាច់ឆ្ងាយពេកតែឥឡូវគាត់ស្លាប់ហើយបាទដាច់វងឆ្ងាយពេកអ្នកទីមអាយសូគឺក៏អាចបងអង្គយូរទៅទេការហ្វាមគាត់ក៏មិនត្រូវបញ្ចប់ដែរគាត់អាចគាត់អាច destroy tower វាត្រូវនឹងការគេង91 tower នៅមានរបស់ខាងទីមអាយសូក៏មានការdeal damage ខ្លាំងពីគុណអានឹងរបស់ហើយគឺមានការ defend និងការ TP defend ពី Bubby បណ្ដាគ្មាន fortify ទេដាច់បាត់ទៅហើយ91 tower នៅខាងលើរបស់ខាងគេងដូចគូដូសក៏បានដងដូចគ្នាគឺ T1 T1 ដូចគ្នាទៅទេមិនតាន់ជាបញ្ហានោះទេ Radiance Top Tower គាត់ផឹងហ្វាមតែខាងគេមទៅគូដូសបើគាត់អត់ហ្វាមនោះទេហើយជានឹងបញ្ហានៅក្នុង Beat Game មិនតែគេនេះហើយអ្វីដែលអាយឈូគាត់រងចាំគឺព្រលឹង Jagger ពី Sing និងខោ item គឺ The Soul ពី UL បាទ Smoke អាចនឹងប្រើនៅពេលបន្តិចទៀតបើសិនជា View គឺគាត់បើផាប់ស្រាយហើយពូតាប្លេងដេនជឺគឺបានទៅលើស្លាដាបាទគឺសេញញ៉ាគឺស្មូកចាប់បានចុចហើយ3 hero smoke អូ no seven invis drone គាត់ឃើញជាមួយនឹង telepeno ប៉ុន្តែគាត់អត់ចង់យក telepeno នោះទេបាទគាត់នឹង search មើលសិន invis drone មកការ fb អូបាទឥឡូវ right click ឯងអត់ស្ទាល់តន់ទេអត់តន់ទេបាទ one more right click អត់ទេលើសមាជិករបស់គាត់ជាច្រើនមែនតើនៅស្វែងធ្វើការដកថយចំណាយស្មូកដល់3 euro បងធីម៉ៃស៊ូគឺទីគាត់បានបាញ់ស្មូកមកហើយអូបាទឥឡូវអស់សអូស្លាប់បាត់ទៅហើយណាគាត់អត់គួរចូលទេសមាជិកគាត់អត់តមកដល់ផងគាត់អាងជាមួយនឹង Shadow Blade ប៉ុន្តែ Shadow Blade មកគាត់គឺអត់អាចជួយគាត់នោះទេបា
Searing Chain និង Sapnel សម្រាប់គាត់មកវើតរបស់ខាងធីមអាយឈូគឺពពពេញព្រៃរបស់ខាងធីម The Good Stand ដល់ dừng mưa mà to tan never mà mà never thì tới cứ đồ defense cứ can thêm IQ lịch bay pawn gỗ này experience cứ tầm một pawn experience cứ mình đặt ngay như thế mà khi thì đập vỡ một kill vùng bay tôi vùng bay đẹp mà nó mà là can thêm IQ cứ trang push T1 tower ở midland trong này can thêm thì cứ đút trang push T1 tower ở càng lề bọc hình IQ là nó sẽ có một TP mà mình lấy hết T1 nó cứ thật cả trẻ mà lên cả TP tới ô slap sinh mặt tờ hai toàn cô tới thế mà cô là trẻ tower sân lớp khác team O sẽ bay tiếp tục chỉ muốn được một tham và thái một phong tài khu chiều rộng chỉ muốn thi đấu tham vơ đại lớp khác team được cô tu cứ quân của phong nhà TP map boss chỉ muốn được step nào và tìm make tram ten mà đã có tâm là em muốn mà con là về bắp phèm không là vừa tập phèm còn ai miền chỉ muốn được tập lén bộ chỉ muốn được pi rồi step à mà pay step nào đi về mà tìm make first can nó khang thì mai xuống mà to ca farm là ba chiếm xét cùng dù a có thể ca chỉ mỗi nâng bb là mấy thuốc ca lột cho nuke từ lửa sniper rồi còn hero xem xe nó cho chỉ mỗi searing chain all star mỗi lại đây có slap vậy bà cho chỉ mỗi nâng đã mà đã hơi link john stun mà stick storm mà toàn testing slap liền làm nó chưa mất tết cho chỉ mỗi searing chain là dù a mỗi tiết đấy moran nâng mỗi dù a thuốc ca đỉnh tag từ lửa lớp mình đang lớp cho chúng mình Oster là sao là hai con của Cam Spell Steel là Cam Spell chúng mình để chơi ví dụ ép dụ ép là toàn ăn vô thế còn thì vì con khu đó là bay hero mà hai cái chưa là snap mũi tiệt buôn hero for man vibe mà mega kill streak cứ ban thở lớp con mạnh mạnh cứ ban go tràn mền tên mơ mơ phải đi kẹp mà go chang khang thêm ai chưa cứ một vòng mỗi rồi go experience xong tôi khang thêm the kudus cứ một vòng mỗi rồi go chấm này experience cứ bay pawn buôn rồi ba chả na bot kill một player sau cứ đập bay tôi làm bay ba thằng hai mày mình cứ sing con tay led nào mỗi điểm mình cứ chờ một tên step nè còn nơi nắng mà tập bay chân con họ chốt cứ slap tạm đầu con nó thôi thì nói thì sing mà con mình là để chờ mỗi nào thì sẽ có Nosvan có đôi kia Nosvan mà sân kia lại thì lựa con nó có quay mà đây Bobby ở to mà đo thế là thật cả Bobby bà cứ xe baby nó là lỡ xe baby máy lượng muối mà spam như muối chạc ra mà xếp nó assassinate muối tôi được làm lắp bà đấy và ta lớp lắp đấy là sao special sẽ sao được snack đến cho tan tinh mà nó drop một cái series chase drop OG một slot lơ rubik bích với bà rai mà cứ được pha bà hai bà team white đấy bà oh man vibe bà hai one more là cái quân tập chi em do tam rồi mới chia ra đó cho mới đẹp chơi orange nên là hai bà admin mana nó chết slot ơi ultra kill five man vibe tam đồ và pẹt đi pi ở đâu bà cứ slot lớp con cho môn kia làm lòng mình chúng này xính có họ cho từ chuối có qua sạp này bây đôi được phạm mình chia bánh hà thế ngon phải khép bạt bạt mà hay ở nhập vô miên phê mà cứ gọt phẩm bẩn aoi hai chú mua bà PA hai PA mà nhóm cơ thể đôi dịp dương thời trắng cò đôi dịp bà đai bột hai dương cô tài lực nhập ca nơi player ở dưới tràn chương hai chung hero và chúng ta dưới mình đẹp cái score chung hero thôi nè ở hero nó chung ấy ấy mà bản thân dưới hai chung quát và cứ đôi chỉ chui ở cái score quát căn để chờ mà đôi chỉ khác tới người nào nó là chúng tôi đặt đây hai chung hero thì đã anh này đã hai chung hero thì cứ quát hai chung player tầm đó thì nó cứ miền đẹp score nữa và player căn để chờ và những cái cá và vô liền đó là trong cô ca thật kẹt và fan và con mà cần tính tới chia ở sơ lò thế là dẫn hai chú hero sọt nữa
Bộ ra hero đi liệt vậy dân cứ dân score lại nè, tại dân mình score nó cứ player dân thở lơ tầm can player để coi thằng cùng lên làm bây giờ nè, còn thì bàn score có đôi chia tông bộ tên là cai bộ tên còn lại xong bây ta kha caster thông thông còn cái hai chục player vì còn tại là lúc ra tại kha kha nó cứ nhọp pế còn mượt toán à, nó còn hai chục hero rồi mình pế là tại kiện tạch một phần bà lớp kháng thêm ai chú được bao một kèm dùng với cục quân ở trong cho rồi sao mà ta kháng thêm được cút đút vượt ca ba chỉ muốn nâng step nào là cút nó vẫn vùng đặc pha mà thay cho mày thơm một con cứ ốc kích các bán chênh mà hỏi đáy mà đáy thơm một to một con cứ hurricane pack lớp toàn mẹ đến đấy chẳng này ai xe với biết có miên cho mùi nâng hay là máy đá có cục quân trong bì ơ cho mùi đang mắc bởi chìm mò dù miền bì cái bì hay được chết còn ai họ trôi bà này Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has shattered. Bà giờ tới kháng thêm được cứ đút ăn ai ignore từ lớn hơn so với màn thế bây giờ mình quạt free hit nú bà chỉ muốn những sanity clip của con nó cứ chơi mình tên ra có mi intel trả án bà nó kháng thêm ai chưa một môn này chọn chung nên là càng nữa mình càng dropper mỗi bàn tay khang thêm được cứu được của mình vào được thêm mình cao plasma đồ bled cho vì nó sẽ vẫn miền sân tri nó thế lấy cho mà tay mình cao bạc ăn càng có thể có trong lại cũng như sao mình cao bạc ăn càng rồi mùi support lấy kháng mập lĩnh chỗ lõm tên được sao mình vô lập lớp mới được bắt hai và bớt nó có bài xoay này kháng lơ sẽ lớp có thể cho các bài đó cứ mình phải hàm đến lên cao plasma nè tầm mơ rốt thích của mấy check mơ rốt sáng ây da hai đầu lúc bị chìm thế mà comment thế su su oh my god bà nó nói vén con bé chú phạm sân và to bị bạn băng lớp mà nhé con thằng ca mà chắc phém nhé là mày cho thêm phải tiếp xét bữa sau này con phạm tới còn một toàn gì phải hàng nó đây của thầy thâm con nơi miên chờ này con thầy biết rồi đại dương mưa mau này ti ti một phẩy bảy trận một phẩy bốn never pa cứ UL có miền đâu mà mới một pound một đôi gối chấm này cái mặt mét cận miền mà mơn cũng buồn đôi gối no seven cận miền mà mơn gối chấm này con cũng miền bảy quan bảy rồi lấy cọt mau ấy sẽ đâu bled thu bị đáy bảy đáy chọn chỉ muốn xin chết drop ot muốn tao chưa chỉ muốn flame gạt ba lấy cọt ca tp tranh bắt tờ hai mạnh mạnh có ăn ok tê bà mà đen cơ bà đen cơ bà cứ lắp bắt ra hơi chiếm bởi như cả cả ủa bây giờ cái lĩnh thôi cái ạ ra kia đi bần tay chú ế chong dô chú muốn con ai con tp chanh bắt ra được xe chồng mát ra cái đi chồng nuôi chất mà được xe có ai cho đồ sàn ba mà to bị mặt toàn support bà tập bì đâu ồ bọc bì lắp bắt ra hơi chỉ phía to nó tới rần nâng đó tập bì đâu mà mình chú mỗi lần về score thì lập bạn bạn lấy hàng team sẽ lấy pen nó có miếng lấy stone lấy con máu có spell chúng mình chạc ra lấy sinh to khăn lên cái cái off hủ lại này còn ở đây châu bán này sang khuyên chi phí vì mệt mệt chỉ có thủ khăn đỏ thôi sẵn là một cái lại sẽ liền chen mối lại này còn anh rút chen toàn đấy chop set nè chop the sun set ở đây cái cao cấp sao mà ta nó sắp từ đây là sao đây chúng mình nó set nè โอ้บ้านมันการปล่อยมันให้ราคาล้อมเต็มเต็มอยู่ไอ้สำหรับบ้านมาแต่ไฮอย่างเราคุณต่อการตามโดยจะเล่นเป็นโน่ซิงสลับอะไรบ้านแล้วจับมือจมูกนึงเป็นอินเซนกริปโอ้มายก็อดมาที่ใช้ค้างอยู่ไอ้สกัดต่อท่อแล้วบอลเรนนั้นมาที่สไลซ์เรียงเชงอัดจอบนั่นเองแล้วอยู่ไอ้ตัวการต่อได้ได้อะไรก็ล้างเหลือให้กระสันเรดิเอนส์ท็อปทาวเวอร์ดาวน์ซานดรอปนั่นท่อแต่ทาวเวอร์สปีดโรยแต่มันนอกบ้านในเอชพีแล้วค้างทีมเด็กกู้ดูสกุลช่องซีโรชันนี้ก็
นอร์ตีวินาทีมือเด็ดโรซานตัดรับมาซาวด์ปรามเพียร์รอยในเอชพีนู่นเองคือตักมาให้เลิฟดอกถอยมาขมันดรอปเน็ตเพียร์เอชพีคือบัตเลิฟแมทแมทมาโรซานคือบัตมองเนอร์ตีทีมไพ่ผมบุยโอ้มีการกระลิ้มถอยกระไรจอบสตาร์มือฮาราการีมือเด็ดมาให้มาหลับไปมากระลิ้มไม่ใช่ไงมันเด่นบาเซอร์กับบานเชงมาได้ทีมยูเอลMiddle Tower shouldn't have to take this abuse. ก
ការ spam ពី assassinate ពីគុណគឺទៅលើ support ពីជឿគណានជឿមែនតើបានទេជាពិសេស Kano 7គាត់គាត់នៅភ័យឡើយទេដល់ខាងទីមកជួយធ្វើការដកថយសិនដោយសារខាងទីគឺគឺស្កតមានជាមួយនឹង Aegis គឺ Madmat Madmat ក៏បានវាលជាមួយនឹង Joceptor ដើម្បី counter Orchid ពី No 7បាទលើខាងធីមThe Kudus ទៅជាជុំគ្នាគាត់ទុកឲ្យ Madmat ធ្វើការ raid នៅខាងលើដើម្បីធ្វើការ farm បន្ថែមជាមួយ item របស់គាត់ហ្នឹងគឺជាមួយនឹងឡាប់សនក៏ចង់មានឡាប់សនតែក៏ចង់មានអូឃីតមុនសិនT2 Tower នៅខាងលើដូចគ្មានការ defend ពី IQ នេះដល់តែក៏ចង់ threat T2 Tower នៅខាងក្រោមដូចគ្នាT2 Tower នៅខាងក្រោមរបស់ខាង Kim the Kudus ក៏បានបានបងផងដែរចំណាយ T2 Tower T2 Tower នៅខាងរបស់ Team IQ មិនតាន់បានបងដល់ឡើយទេខាង Team IQ គឺបន្តយក T3 Tower នៅខាងក្រោមហីព្រោះដល់ខាង Team the Kudus កំពុងតែ defend TP មក3 4នាទីឲ្យមកតាន់នេះទេ damage គឺមិនតាន់គ្រប់គ្រាន់ពីការ back cream តែម្ដងពីខាង Team IQ ដូចថាគាត់ចង់ឲ្យ AG របស់ខាង Team The Kudus Expansion មកលើការ TP ចាញ់បាត់ទៅហើយលើប Regeneration No Sven ឥឡូវគាត់ធ្វើការ item ជាមួយ Hurricane Pike ដើម្បីធ្វើឲ្យគាត់យើងយើងតាន់ជាមួយតិចជាមួយនឹង HP របស់គាត់អូមានការ smoke ហើយបាទ5 hero smoke តាមដងពីខាង Team The Kudus មានការ drop word មួយនៅ mid lane ឡើងទៅគឺអញមានបញ្ហានឹង UL UL បាទអូអូអូមកលើកមួយ stun ហើយបាទ Big V តន់ទេអត់តន់បាទ Big V តន់ទៅឥឡូវមានការ blink ចន់ stun ពី Sting ល្អមែនតើ Static Storm មួយព្រលឹមថយក្រោយបតាចំតែស្លាប់មួយបាត់ហើយគឺដង្គុនស្ដាប់ភ្លាឥឡូវចាប់ដែរពេលនោះកំពុងចូលមិនថាផ្ទុះប្រូតាមពី7 7 2បាទអ្នកដែលស្ដាប់មួយនេះគឺរូបពីស្លាប់បាត់ហើយហារ៉ាគូរីនក៏មិនរស់ដែរគឺរៀងជ្រៅមែនតើឥឡូវកំពុងតែបែកវងអ្នកកំពុងរត់នោះគឺម៉ែតគាត់មានអេជីប៉ុន្តែគាត់មិនណៃមិនដល់យីមួយអេជីនេះទេស្លាយលីងបាទខាងធីមអាយជូកំពុងតែព្យាយមរត់តាមពីក្រោយចាប់ដែរពេលនោះក៏រត់លឿនណាស់មិនមិនគេថាមួយឆេងប្រាច់បាត់តែម្ដងដោយសារថាគាត់បាត់បង់មីតអេរ៉ូរបស់គាត់គឺគុណដូចជាបាក់ deal damage T2 Tower ទៅលើកម្លាំងបាត់បង់ខ្លួនឯងគឺអត់មាន buy back ទេពីខាង team The Kudus គឺគុណដូចជាខាង team IQ អាច deal damage ខ្លះទៅលើ Tower មានការប្រើជាមួយ fortify hard press ពី Celeste Peno គឺ Chakra ខាង team IQ ក៏បានដកថយផងដែរឥឡូវខាងនៅ Sven គាត់បានជាមួយនឹង Dragonland for star ហើយដូចសភីបគាត់នៅក្នុង star គាត់អាចបានជាមួយនឹង Hurricane Pike នឹងប្រទេសទីនេះហើយហើយយើងមើលមក Never មានការប្រើ smoke តែម្ដងប៉ុន្តែបានសដោ player ទេនោះ Never អាចជួយគាត់លេខដល់7500គោចំណាយ experience គឺ 10,000 experience គាត់ចង់ចាប់នៅខាងក្រោមតាមានសមាជិកខាង team ទៅគឺនៅខាងក្រោមនេះទេគឺគាត់នៅ mid lane ហើយនោះតំណាង Madmat Madmat គឺចិត្ត expire ជាមួយនឹង HS របស់គាត់ហើយអូគាត់ឃើញជាមួយនឹង reply បាទ reply នេះមានបញ្ហាបើសិន UL ឃើញគាត់គាត់ចាំអត់មានបញ្ហាអូ scan ចតហើយ Madmat Renan អត់តមានទេតែគាត់ clean cool down អូរត់លឿនមែនតើជាមួយនឹង Joceptor ហើយនឹង Bullet Travel movement របស់គាត់គឺកើនទៅដល់450moving speed ambisa blade អូបាទ Aegis ក៏បាន expire ផងដែរ Rosan នឹងកើតនៅ4នាទីទៀតយើងមកមើល item refresh មានជាមួយនឹង Ledger Kun ក៏មាន Seng និង Hurricane Celepeno ក៏មាន Blaston និង Lotu Orb Harakiri ក៏មាន Shadow មានទេក៏ support Madmat មាន Joceptor Blink និង Valor Score No Sven ក៏មាន Hurricane Orchid និង Shadow Blade UL ក៏មាន Abyssal Blade The Soul Desolator និង BKB កណ្ដាល Love គាត់ហា support ក៏មានទេ Javi Bird
Ruby có miền mà bớt chìm on nâng hai rồng máy đắt nhưng mà hai dùng này xính có sao bình mà miền mà tên chúng muốn xính ca pha mà có cái lướn có biết con support cái đấy ủ xính máy bắt lượn mà tên xính ô khơi nháy có sao mới ồ ạ đỏ mỏ để xa khơi nhưng mới nâng là tụ ọp nhưng có sao đỏ thôi sẵn sẵn nó sẽ cứ nơi càng lươn là lõi đấy buông là phám chắc có là ai hà ra có ai cho team fight bán đi để xa là xong mà chắc bà có là toàn cục nía bà hay là có ở phê này xua ta kẻ môn là cái xe mà cứ ai chú mà cứ có xe kẻ muối bà là mình can smoke bay ở đó bộ bi cầm miên cho mùi nâng ố chọp ấy ba bi cái bi ba đấy ba bi so cho tăng mới chọp một tiền rồi tích to có thể ba chọp của bọc lại đấy mà bây giờ rồi bọc hàng chứ được cứ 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 bắt băng mặt là hơi chậm nay bài bé cứ miên tại con môi như thế là có bi rồi thì làm miên bài bé rồi thế cứ của lại đấy mình cứ o mình thế cứ chọp vợt lại đấy mà lấy được sao bi rồi là mấy thua can defend high ground cái thì mai chú có ai take dọc thầm ta TC Tower mới còn ai còn to còn take frame bạn mà chạc ráng chưa đến lính John Tan lom đến họ chỗ slap bắt ai mà lươn mình tên Joseph Tower mà bị so toàn đấy bị so cho bắt ai qua mót chú mót xin mót ít clip bút slap bắt ai nó sẽ lom đến buôn hero bằng hàng team để cô đưa bắt băng bắt ai cũng còn tan còn mika bài bè nữa thế là xa là quân từ trong tay bài bè dẫn còn anh đang cả những team vị trí hết ta rec nó bị rec các bạn bắt băng hàng team mai chú mình to vô đây là càng khó tiếp cứ từ xa là Ember Spirit cứ mát mát bán bắt bóng hay đấy cứ một to để spawn bán chẳng còn ai mà to york BKB on cooldown và bao vinity là bóng dù ế mà to chẳng này con còn phụ môn là pha xếp nữa hả ra từ lúc hàng thì máy chung của B thơ thật sắp tục bro tham bắt ai dù ế con được hàng nóng BKB qua cooldown mình ca thêm một chain chỗ mà vui linh off dead là lớn nốt bên hơi được khen mới thôi coi mình ca chọn và sao thì mình ca phải đến chọn tan mưa ta chọn tan mưa slap bắt ai slap mà thật lơ thật lấy penal dù ế bóng chọc chỉ môi nâng con khi thì có xanh mới slap lại chọn sang một liên thôi coi chúng ta chúng ta một back mà thì con bằng tay mà chậm một con phát bóng tập bốn nhẹ bắt đá con thao này anh kia một kia mà từ lớn nó vẫn first star cho mà ha ra ai mà bi lô mình tên red mình ai còn ai giọt mà là lớn assassinate lớn nó vẫn mới chết còn là cái hà ra tay mình nó red chàng crong của bạn bắt bóng pi red bắt đá hai tam tam một play tam nó cứ kháng team ai chu lịch chất bay mơn của bắt đá hai mà bà hay cái ở sông chạy chạy tiếp bà và ta tại ca lại được bao nhiêu cứ thua ca delay parameter để cho hết cứ ca reply cứ dự tự chạy là ngay no sweat hết châu bao nhiêu mà Joseph ta toàn xe về lom nên no sweat chóng tan mình có sầm lạp bàn từ lớn mẹ bàn hai xe một chain mũi out score là mấy rút kích luôn sân mà lờ sát sát mà tiết đấy bà mà dư tịch và có tập khu đáo mà ồ ý ba lơ môi hai ồ sọ luôn này mà tay mà tới giờ ăn ruột như thế mà lính toàn đấy ăn toàn đấy là sao lính on khu đáo slap phần hai được hai và you thinking about mà lính mà for star là từ pin nào mà mạnh mạnh lính thôi cay muối mà harakiri rồi sa sa nước lớn xích này mà lớn nó vẫn sầm lấp từ lơ chả lấp bên nó bằng hai double kill mà lớp mình to york từ lơ harakiri cứ từ kho môi của us double này lớp hang nó vẫn chỗ alpha lớp luôn này môi lo mình đang sầm lấp trong farm ten mà thằng mika kho chi chi nên là tt sao được ra mika ra smoke mới được mấy counter được mấy mấy về lớp sầm lấp đi quật bán với xe là kha lượng đấy cứ ai chưa có xe mà tập phi giờ làm nó và cái Acrid Master và còn không bận lo này. Ok mà cứ ở đó cứ kể nó với cái thứ ba mình chọn là cái nông nghiệp pì với thằng game cứ bài auto à với cái cứ thêm IQ cứ vật của tôi ban pì vận tụ vận thay từ lừa nông thôn của mình là Dota thu bài giòn ba bài giòn còn lại Dota thu thay phim lý lịch là đấy cứ thêm IQ được bên thêm được kudos và thêm IQ được tôi ban pì vận tụ là cả các nhóm na chẳng buộc game mới nè mà vậy line up khi dân khơi nào xe đi đây và signature hero và cứ no the band od nó mà cứ clang mình tên mà chỉ mỗi nâng team intelligent quoten mà tầm năng tới cam chia bởi chứ cứ cầm bông tài
ឡើងជាមួយនឹងការវឹកហាត់របស់គាត់គឺខ្លាំងមែនទែនខ្ញុំគិតថានៅពេលក្រោយៗទៀតគាត់អាចបន្ត join tournament ធំៗបានហើយការ performance គាត់លេងឯហ្នឹងគឺល្អមែនទែនជាពិសេសការត្រាស់គាត់តែឃើញត្រាស់គឺឈ្នះបាទព្រោះថាគាត់មាន initiate ក៏មានបាទគឺការជួយគ្នាបាទពី Seal Baby គឺល្អមែនទែនបាទ Seal មួយនេះគឺគ្រប់គ្រាន់មែនទែនក្នុងការdeburst ពីខាង team enemyបាទបាទយើងទៅមើលគាត់ដូរតែបន្តិចទេតែគាត់ឈ្នះតែម្ដងបាទយើងទៅមើល goal per minute គឺ no seven គឺគាត់641បាទគឺដកចាញ់ game មុន4 goal ហើយចំណាយខាង UL មកគឺឡើងដល់35 goal របស់ពីមុនទៀតបាទគឺ636បាទបាទអីខាង team ISU លេងចប់ហើយមក spoiler ក្នុង live stream អស់អ្នកមើលហើយ what the fuck បាទតែអញ្ចឹងបាទគឺដែរដែរបាទបាទឥឡូវគឺគាត់បានមើល live កាលគឺមានតែចង់ប្រាប់គាត់ទេបាទគឺ visa មកតែនិយាយគេលឺហ្នឹងព្រោះគេចាញ់អស់បាទបាទព្រោះយើង delay 5នាទីអត់អីនិយាយបាទគឺគង់តែលឺទេបាត់អញ្ចឹងលើក្រោយហើយឈ្មោះឲ្យខុសហ្មងយមើលបាទបាត់អញ្ចឹងគឺយើងអាចខាស់ដុតតាមបាត់បាទអូខេឥឡូវគឺហ្គេមរបស់យើងត្រូវបានបញ្ចប់ហើយបាទកាលណាមានអីបន្ថែមបាទហើយយើងអរគុណដល់ sponsor របស់យើងគឺ Cross ដែលបានធ្វើជា poster រាល់ការប្រកួតផ្សេងផ្សេងដើម្បីធ្វើការផុសក្នុង page Dota 2ផងហ្គេមនេះផងដែរបើសិនជាអ្នកនរគ្នាចង់បានជាមួយនឹង poster logo និង banner ផ្សេងផ្សេងគឺអាចតាក់ទងទៅខាង page Cross ផងនេះបន្ថែមគឺអាច inbox ទៅ page Cross ទៅគឺ CROWS បាទ complete live page ផងអរគុណយូរថែមទេគឺអរហើយបាទឥឡូវគឺយើងអស់ហើយយើងចាំជួបគ្នានៅអាទិត្យក្រោយទៀតបាទគឺក្នុងថ្ងៃសៅរ៍តារាបាទគឺវេលាម៉ោង8និងឲ្យព្រោះអាទិត្យម៉ោង8មកអាទិត្យម៉ោង9អញ្ចឹងអាទិត្យក្រោយគឺយើងត្រូវលេងម៉ោង8ហ្នឹងហើយសូមអរគុណនៅការតាមដានទស្សនារបស់ fan របស់គ្នាបាទខ្ញុំបាទរាជបាទនឹងការខ្សែ2បាទបាទសូមអរគុណមកសូមជម្រាបលា